Przed nami walka semi-pro MMA 66 kg, a zmierzą się na rożniku żółtym Wojtek Bielaś, reprezentant Olympus Dąbrowa Górnicza. Wojtek ma 21 lat, 177 cm wzrostu, a jego przeciwnikiem będzie Ksawery Nadolny. Ten zasięg niekoniecznie. Zawodnicy tutaj zobaczymy. Bardzo duże korzystują. zacięcie w oczach obydwu zawodników. Kibice jak zwykle nie zawiedli, a zawodnicy ruszyli. Tak, to jest 66 kg, także będzie dużo energii. Badają się na razie tutaj panowie. Wszystko powinno dziać się dosyć szybko. W tym Niskie momencie kopnięcie, jakieś wymiany na rękawice Dokładnie. na razie. Próbują się tutaj wyczuć. wysokie ale tu- kopnięcie, ale tak. w tym momencie Wojtek upada. No, wymiana taka delikatna, jakieś tam obcierki, ale teraz proszę bardzo. Ksawery jest naprawdę wysoki, chyba brakuje tej nogi Wojtkowi gdzieś, żeby wykończyć to Ale kopnięcie na Wojciech głowę. cały czas stąd liczy na Ale chwilę obecną akcję. próbuje. Zaczyna taką kombinacją lewy-prawy. Natomiast nie wiem, czy nie musiałby trochę się jeszcze porozciągać do tej głowy. Bo tutaj dość znaczna Ale przewaga. cały czas jeżeli ta sama chodzi o kombinacja ze wzrost. strony Tak jest. Wojtka tutaj. Lewy-prawy Tak i jest. kopnięcie niskie na kolano. I znowu kopnięcie, teraz Ksawery na rękawicę. I znowu lewy, prawy i znowu pod kolano i bardzo mocno już mamy bardzo tutaj tą mocno nogę. weszło, Tak, no. proszę i znowu dwa ciosy. Nawet jeśli po obcierkach to one Front gdzieś tam kick ze strony wychodzą. Ksawerego lekko próbuje zdystansować swojego przeciwnika. Ale cały czas schematycznie Wojtek bardzo fajnie robi. Lewy, prawy, kopnięcie, odskok. Lewy, prawy, kopnięcie, proszę bardzo. I po raz tak kolejny samo. to samo. Lewy, Jest plan prawy gry, i czy znowu. to wystarczy? Ale Czy to teraz wystarczy? proszę Nie bardzo. wiem. Jest, Ksawery stracił chyba cierpliwość, chciał sprowadzić, ale Dokładnie. znalazł się w gorszej sytuacji, mi się wydaje, delikatnie. Teraz dociskany padł jest pod przez swojego siatkę. przeciwnika. Tutaj może być I teraz, kwestia znowu tak, wagi. teraz to Wojtek próbuje, ale od razu zrywa ten clinch. I czy znowu będzie lewy, prawy kopnięcie ze strony Wojtka? Cały czas się tutaj badają, proszę Obydwaj wejście z panowie ciosem. występowali wcześniej w Federacji Walczy Pomagaj, Tak. z czego Wojtek ma tam rekord 1-0. Proszę bardzo, o, nie wiem czy to... Oj, Proszę, rozbija teraz Wojtek. Widzę, że tu jest skręcenie po nogę, ale Ja przypomnę tylko, że nie wolno dźwigni skrętnych, ale wszystkie ballaszki na balana była kolano. dozwolona, ale nie Dźwignie dokręcił. proste nie jak dokręcił najbardziej. się Ksawery do tej Ja nie wiem nogi tylko, wystarczająco. czy to dobry pomysł, bo może być tutaj obijany przez Wojtka z góry. W jiu-jitsu zdecydowanie, natomiast w MMA bym chyba tego nie robił. Tutaj próba wyciągnięcia taktarowa najprawdopodobniej, bo żadna dźwignia skręta nie jest dopuszczona. Ja nie wiem tylko, czy Ksawery o tym pamięta w tym momencie. Nie wiem, czy sam bym pamiętał, będąc Ale ładnie w tutaj jego sytuacji. obrócił się i mamy pozycję Przejście boczną gardy. ze strony Wojtka. Tak jest. Proszę bardzo, ładnie trzyma. No i teraz pytanie, czy Wojtek będzie szedł w dosiad, czy nie? Widzę, że się skręca, obija. Próba ucieczki do żółwia ze strony Ksawerego. Sądzę, że powinien tutaj obijać Wybranie mocno. półgardy. Tak. Ale Jest tam półgarda zablokowana, ale nie dystansuje, także to nie jest dobra pozycja dla młodego zawodnika z Zawiercia. Tak. Cały czas tutaj próbuje obchodzić Wojciech. Ma zdecydowanie większą kontrolę, tutaj przejmuje plecy. I mamy koniec i jest pierwszej koniec rundy. pierwszej rundy. Tak jest. No ale wydaje mi Duże się, że emocje. jednak pierwsza runda jednak na stronę Wojtka. Na stronę Wojtka, ale Ksawery też pokazał tu charakter zdecydowanie. Proszę tylko zobaczyć. Tutaj te nieudane wysokie kopnięcie. I tutaj wybranie Próba z tej nogi, sprowadzenia, ale ładny sprowadzenia. sprawl ze strony Wojtka i to on znalazł się w tej pozycji dominującej, zerwał ten clinch później. Ale proszę, prostymi takimi kombinacjami Wojtek tutaj doszedł do tego. Lewy, prawy, jakieś tam to kopnięcie niskie, tu mamy już zejście do tego parteru. Ksawery nabił się na tą lewą rękę i upadł. Tak, tak, wszedł w tempo tak naprawdę. On wyprowadzał cios, a Ksawery akurat próbował gdzieś tam wejść. No i trochę świeższy wydaje mi się tutaj jednak Wojtek, delikatnie. Ja tylko przypomnę, Ksawery to chłopak 17 lat, także to są No gdzieś tutaj ta tam... różnica wieku to akurat w tym momencie działa na korzyść Wojtka zdecydowanie. Tak, To tak, ciało jednak, jest już jednak inne u osób dorosłych. jasne, pewnie ta Gęstość tężyzna jest, mięśnia. wydaje mi się, No tutaj po delikatnie prostu po stronie Wojtka. mówiąc wprost Wojtek może mieć więcej siły. Wydaje mi się, że Ksawery próbuje korzystać z tych jego długich ramion, tak? Tak Wydaje mi jest, się, że ma tak dłuższy jest. zasięg, jest delikatnie wyższy.
Gdzieś tam Zadawać lewe ciosy i proste, uciekać. tak, tak, jakieś front kicki dalekie. Natomiast jest to strategia Wojtka na ten moment. Tak, Zobaczymy, co będzie dalej. Bardzo duży doping kibiców proste i Dąbrowy znowu Górniczej. zwykły lewy prosty ze strony Wojtka. Ale teraz próbować tutaj skontrować Ksawery, bardzo ładnie. Spokój, teraz głęboki spokój zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Niskie kopnięcie ze strony Ksawerego. Doping. I znowu krótki Panowie cios teraz spokojniej. ze strony Wojtka. Szanują się, dochodzą te ciosy na głowę. Lekki taniec w oktagonie. Tak, krąży Wojtek. O, proszę O, tutaj próba takiej... obrotówki ze Tak. strony Ksawerego. No i znowu. Proszę, wymiana No tutaj. tutaj muszę powiedzieć, że ten prawy cios I proszę, musiał kolejna. dojść do Wojtka. Nie ustępują. No, wydaje mi się, że Ksawery chyba z większym pomysłem wrócił do tej drugiej rundy. Nie miał wyjścia. Tak, przemyślał sprawę, jak to wyglądało w pierwszej i teraz naprawdę gdzieś tam, proszę bardzo. Jeżeli ode mnie by to zależało, pierwszą rundę wskazałbym zdecydowanie na Wojtka, natomiast teraz Ale znowu No. podcięcie i delikatnie rozcięcie to już na twarzy Ksawerego. O, i teraz to Ksawery, proszę! faktycznie łuk brwiowy, lewy łuk brwiowy, tak? Ksawerego lekko rozcięty. Ale teraz Ksawery wyprowadził dobrą kombinację, proszę bardzo. Wymiana. Ale tak samo na twarzy Wojtka pojawia nam się już zaczerwienienie i to konkretne dosyć. A pamiętajmy, że te rękawice jednak Tak, są tak. troszeczkę bardziej przyjazne dla zawodników. No to też w teorii powiedzmy, W teorii, bo wiadomo, że jak dobrze trafi, to że bułeczką bomba też wejdzie. tak jest. Ale proszę i teraz Wojtek tutaj Joj, co pięknie tu się wynosi. dzieje, jakie obalenie. Ależ pięknie to wszedł, wyniósł do góry Pięknie, to i musiało mocno boleć, zrównował to matę. musiało boleć. Tak jest. Ksawery na pewno poczuł, Próbuje tu że kolano spada. teraz wykroczyć ręce. Wojtek dociska. Bardzo ładna kontrola ze strony Wojtka tej Tak. pozycji bocznej. Musi uciekać, Ksawery stamtąd skręcać się, uciekać. Nie może tam Uderza. zostawać, bo to jest drugi raz, kiedy zostaje sprowadzony i Zastanawiam się, czy Wojtek będzie próbował porozbijać przeciwnika, czy iść po jakieś poddanie. to wydaje mi się, że samo to, że kontroluje, Tak to już jest. jest duża przewaga. Tak jest. Naprawdę Tym bardziej, że obija gdzieś tam, nawet widzę, pojedyncze że ciosy wystarczą. Ksawery podrzuca te biodra, żeby Tak, nie dać się tu zdominować całkowicie. ale to jest 15 sekund do końca, no i Wojtek tutaj kolano na brzuch i obija, proszę bardzo. To jest słuszna strategia, patrząc na czas. 7 sekund. Natomiast można by było jeszcze spróbować odebrać odrobinę tlenu. W tym momencie Wojtek No zna i się pół gardy i końcówka, koniec, zaznaczył trochę Wojtek, koniec rundy drugiej. porozbijany już tutaj Zobaczymy na powtórce. w parze panów. No i tu mamy tą sytuację, gdzie panowie poszli na wymianę. Lecą te ciosy bardzo szybkie, no tutaj ta waga 66 kg też zobowiązuje. Widać rozcięcie. Tak, ale tu Ksawery, proszę bardzo. Tak jest. Bardzo Ale ładna zaś, walka. No i mamy proszę, wyniesienie. wyniesienie Mamy to wyniesienie. i gruchnął potężnie tutaj Ksawerym. Nie wiem, czy państwo to słyszeliście, no my siedząc niedaleko Było słychać. było słychać. Nawet ziemia tąpła. No, ostatnia runda. Runda decydująca. Oboje panowie już ciężko tutaj oddychają, łapią tlen. Ostatnie porady z narożnika. Lekki masaż rąk. Kto nie walczył, nie ma świadomości, jakie obciążenia są tak naprawdę w tym momencie, jakie spięcia mięśni. Zaczynamy rundę trzecią i ostatnią. Ale bardzo ładna walka, bardzo mi się podoba. Rozcięcie na twarzy Ksawerego. I zaczynamy, runda trzecia. Wojciech chciał znaleźć się jak najszybciej w centrum oktagonu. Doping ze strony kibiców Wojtka. Tak jest, wymiany. No i na spokojnie. Ruszamy. 2 minuty 40 sekund. Dopiero zaczynamy trzecią rundę. Ale trzeba pamiętać, że tak naprawdę to już 7 minuta pojedynku.
Tańczy tam tutaj Wojtek Tak też w zaczynali tym na początku. oktagonie. Tak jest. No, oni wiedzą, że to jest ostatnie 3 minuty. I muszą w odpowiednim momencie, Dzisiaj więcej szansy nie będzie. tak jest, wypalić to, co zostało. Proszę, i tutaj Znowu wymianę. kombinacja ze strony Tak jest. Proszę, Lewy, i kolejny. i kopnięcie. Proszę, i wejście po jedną No, nogę, i kolejne. kolejnie. Trzecie sprowadzenie ze strony Wojtka. No i No, tutaj jest z tutaj tego, pod co widzę, siatką. Powinien spychać Xaverego pod tą siatkę. Wciskać tą głowę pod tą klatkę, żeby zapięcie jak najbardziej mu gardy dla przeszkadzać. Xaverego to nie najlepsze rozwiązanie. Tak jest. Musi dystansować swojego rywala właśnie biodrami, odpychać go od siebie, nie pozwalać mu zadawać tych ciosów. Tak. Ma wybrane ręce przeciwnika, także Xavery Mocno tutaj wciśnięty w tą klatkę. Dokładnie, Xavery ale musi, pamiętajmy, proszę, że tutaj Xavery pięknie nie ma gdzie wycieraczki. uciekać. Takimi wycieraczkami próbuje tutaj Wojtek przechodzić nam tą gardę. Ja myślę, że on już nawet nie powinien próbować przechodzić, teraz obijać, gdzieś tam próbować wyłapywać do ciasnych pozycji, nie pozwolić Xaveremu się wywinąć. Jak W tym momencie to już kwestia dominacji, tak na tak dobrą jest, sprawę. dociśnie go do tej klatki i Xavery nie będzie w stanie się tam poruszyć. Będzie w bardzo trudnej pozycji. Wojciech musi oswobodzić ręce, żeby zadawać ciosy, bo mimo, Bardzo- że jest z góry, Tak, bardzo niekomfortowa pozycja dla Xaverego, on musi stamtąd wykręcać, ale blokuje go siatka, nie ma gdzie się wycofać. na ten moment Xavery obija Wojtka, nie na odwrót z tego co widzę. Tutaj próbowałbym się za wszelką cenę wykręcić na miejscu Xaverego gdzieś pod te nogi, jeżeli w ten ale sposób chce siatka grać, tego nie ułatwia. ale jest ciasno. Wojtek też dociska mocno. No i tak naprawdę on wie, że to jest kontrola dla niego, tak? On obalił, kontroluje z góry, proszę, teraz pięknie tej rozpiął tą gardę, kolanem gdzieś tam po boku idzie. Gdyby jeszcze udało mu się gdzieś tam przejść, zaznaczyć Gdyby to... udało mu się minąć to kolano, to tak naprawdę Ale proszę, teraz wydaje mi się, że ciut za daleko Wojciech się zapędził, powiesił się ale nie. trochę na nogach przeciwnika. Ostatnie 10 sekund. Tu już To już się według mnie nie raczej wydarzy nic się nie za wydarzy. dużo. Taka jakby próba, lekka przełożenie nogi do balachy, ale to jest za głęboko wszystko. Widziałem, że tam na sam koniec Xavery próbował wybrać rękę. Tak jest, ale Tak bardzo czy ładna inaczej walka. wspaniała walka Tak obydwu jest. zawodników. W stójce ładne wymiany. 3 obalenia, 2 pozycje boczne tutaj miał Wojtek. No i końcówka tej trzeciej rundy. Może nawet nie końcówka, bo to była praktycznie minuta. już tam w Fantastyczne parterze obalenie z gdzieś tam. wyniesieniem. Tak, tak. Przedstawiciela firmy BioWell Labs, a numer jest puchany. Zmęczeni, poroślani tutaj panowie, widać na twarzach. You caught me with your heaven eyes, and the love like hell, it's right, but I'm still fighting war against myself. You can be my safe place. You can turn the darkness into light, train me to the hard way. Touch me like I'm yours and I'll stay. Can be my safe place. Panie i panowie, mamy werdykt. Zwycięzcą walki przez niejednogłośną decyzję sędziów